Lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i s-ddreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d deg Rebbi tlufa, di ddunit-agi m leɣrur. Am win meɛreqen isednan, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi m lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwim taḥbult n weɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i s-ddreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Teẓriḍ, imi i d-tessawleḍ tenniḍ-iyi-d ffeɣ-d aql-i wwḍeɣ-d, wellah lɛaḍim ar xelɛeɣ. Tira amek i d-tesfehmeḍ? D Wehran i iqerben neɣ d afug i d-tufgeḍ? Ur ẓriɣ ansi d-ɛeddaɣ. Imi d-wwḍeɣ, aql-i gerrzeɣ. Acu k-iqellqen diɣen? Neɣ ccarika-inek tettekleḍ, tetteddu akken ilaq, ulac iɛewwiqen. D Kahina-nni-inu. Tḥeṣel-iyi gar sin iberdan. Ihi, yiwen kan i k-d-iwwi lḥal ad textireḍ, u di tallit wezzilen. Ad as-iniɣ ur yemɛin ara, ur tettaɣ ara, d amennuɣ ad nnaɣeɣ yid-s. Yemma-s ur tessemḥess ara, xelli ɛad nekk. Ad as-iniɣ aɣ-it i wakken ad tt-id-rebḥeɣ. Ad d-rreɣ deg yemma-s. Ur zmireɣ ara. Kahina d tasa-w, d yelli. Ulamek akk ad tesfugreḍ tameɣra-agi-ines mebla ma txesreḍ-tt. Ur d-qqar ara kan daɣ ad nɣeɣ aqcic-nni, am akken i d-teqqareḍ ussan-nni iɛeddan. I ma nɣiɣ-t, anda yella wugur? D tizufra kan ara kkseɣ si lqaɛ. Anda yella wugur? Ah, i ma d-tegriḍ di lḥebs, d acu n tami trebḥeḍ? Ma ur ttwaṭṭfeɣ ara, d akken axir. Ma yella ttwaṭṭfeɣ, meqqar selkeɣ-d yelli-s n Iwuɣzen. I tmeṭṭut-nni deg i tettgallaḍ acḥal aya ad d-terreḍ deg-s ttar? Ad s-terreḍ yelli-s s irebbi-s, u kečč ad as-tini ccah. Terriḍ-itt-id d tibirit. Tameddit ad ɛeddiɣ fell-as. Ad tt-awiɣ ad nečč imensi akken. Wa ad hedreɣ yid-s ad waliɣ. Ssneɣ-k. Ala nneḍra uqerruy-ik i txeddmeḍ. U yal tikkelt d kečč i yettaɣen tiyita. Akken i teggumaḍ ad tceɛfeḍ. Allô, oui. Acḥal ay ttɛerḍeɣ ad k-id-ṭṭfeɣ, ulac. Aql-i wwḍeɣ-d. Ih. Ddmeɣ-d lamana, ruḥeɣ-d. Bṣeḥ mačči netta i tt-id-yewwin. D yiwen i d-iceggeɛ. Amek i k-d-nniɣ ass-n? U yefka-yi-d kan azgen. Yenna-yas-d iṣerref-iten. U yerna ur ten-id-yettarra ara. Aha, la ur zmireɣ ara tura. Ad tedduɣ ɣer l'hôpital, ad ẓreɣ yiwen umuḍin. Akka. Acu-t wugur-agi diɣen? Acu akka-agi i yugi ad k-t-id-yerr waki, ifi tettmeslayeḍ kečč d waki i k-d-yessawlen? Am wugur n ccarikat akk nniḍen. Ad txedmeḍ, imi tewweḍ ɣer lexlaṣ, ad n-id-ittak s tirbulat. Qqel cwiya kan. Ugadeɣ ameddakel-ik acu ixeddem. Seg ad d-yas si Wehran. Winna-s yelli-s ad s-tehder. Ssentel aqerruy-ik sya ar tɛeddi tmeɣra. U ma yella yenna-yas i yelli-s bɣiɣ ad t-ẓreɣ, ur qebbel ara. Nniɣ-as ad s-tini ad nruḥ azekka ad nxemmem leɛqed. D acu ara k-iniɣ? Ttḥadar iman-ik u d aya. Ayagi mačči am tweṣṣaḍ-iyi fell-as. Ẓriɣ-t. Anef-as atan yeṭṭes. Imi d-yeffeɣ kan di lkuma-nni deg i yella amzun ur ḍrint. Désiré meskin. S ttawil kan, s ttawil. Ttwalim yeṭṭes. Si leɛtab ar wayeḍ. Ur t-id-yenni ara ṭṭbib melmi yeffeɣ? Yenna-d, ma yella d kemm ara t-yawin, awi-t si tura. Amek akka d kemm ara t-yawin? Mačči kif kif. Nekkini, ayen as-xedmeɣ dagi, zemreɣ ad s-t-xedmeɣ deg uxxam. Yah, i nekk ɛni ad stehziɣ deg-s? D astehzi i t-id-yessawḍen ar dagi. D astehzi i t-id-yessawḍen ar dagi, ah? Ṣafi annect-nni yakk, lsnin ibedd ɣer ɣur-s, iruḥ deg yiwwas. A Massa, ḥaca nekk i yeḥwaǧ tura. Dayen tura awal, nefet-as ad yesteɛfu. Aya nruḥ, aya. Aya nɛedda nruḥ. Aya nruḥ, aya. Wali kan. Ilaq ad sbeddlem ciṭuḥ di lṣumar dagi. Nnger-ik, sket, sket. Amek yawa? Vraiment igerrez a Sirṭa. Gedha fell-am. A wi yuḍnen cwiya, meqqar ad yaf win ay yazlen fell-as akka. Mi wakken ad nazzel fell-ak, ur ttaḍen ara axir. Ayhuh, meḥsub akken ad tazzlem fell-i. Susem kan, neɣ ad as-ḥkuɣ i Sifax. Atan, d tagi umi qqaren, wellah ma ḥkiɣ-ak-d a ɛemmi Belirǧi i d-yennan. Taswiɛt-a, ur tesɛiḍ d acu d-nniɣ, aql-i susmeɣ. D acu akka i txedmeḍ a Daɛwessu? Ulac. Amek? Tfuk ma wen-id-awiɣ lqahwa? Aǧa ad dduɣ yid-m, ad tt-id-nawi ensemble. Iyya ihi. Iyya. Awa, taluft-agi ad tt-neqqim. Acu akka txedmeḍ a Daɛwessu? Ya weldi, mi k-qqaren, yiwwas i tcebbeḥ tyaziḍt, yewwi-tt ufalku. Twalaḍ asmi akka i telliḍ di sbiṭar? Ihi. Cebbḥeɣ-d zama, lsiɣ-as-d costume. Après, tɛedda-d tkeṛṛust, truc-iyi-d yerkul. Ḍraɛ-iyi dagi. Tettaḍsaḍ? Xemmemeɣ mliḥ ɣef zzwaǧ-nni. Cukkeɣ ayen akka m-d-iniɣ mačči d ayen ay yeffɣen fell-am. D acu? Seqsaɣ-d. U nudaɣ aṭas ɣef uqcic-nni. Ufiɣ-d. D acu d-tufiḍ? Mačči d lemtel-im. Tembeɛdem am igenni ɣef lqaɛa. S wacu nemyebɛad? Ala yessugadeḍ s lehdur-ik, la theddreḍ am yemma. Tesɛa lḥeqq yemma-m a yelli. Ad tedduḍ ɣer yir lehlak. Aqcic-agi tebɣiḍ ad taɣeḍ, d aceffar. U d aceffar ameqqran. Ɣef acu tettɛeddam akk fell-as? Lameɛna ẓriɣ d anwa akka i d-iɛemren. Ulac wi d-iɛemren. S tidet am-d-qqareɣ. Ɣas err taqejjirt uqbel ad ifat lḥal. Tudert-nwen imi teččur kečč d yemma d uguren, tɣiddem ddunit akk kif kif am kenwi. Kenwi d tasuta, nekkni d tayeḍ. Mačči akken i tettwalim lumuṛ i ten-nettwali nekkni. Ǧǧet-aneɣ ad nɛic a sidi. Meɛna abrid-agi tebɣiḍ ad d-tawiḍ, nɛedda-d akk fell-as. Amejruf yeččur d isennanen. Qil-iyi si temsirin-ik ttxil-k. Mačči rewleɣ a sidi yemma akken ad tent-id-afeɣ ɣur-k. Ass-a ur ttɛeggiḍ ara. Mačči weḥd-m i telliḍ. Aql-ikem ad tettmeslayeḍ akked baba-m. Akked baba, ah? I melmi telliḍ d ababat? Ẓriɣ, lḥaṣul ur kem-ttaǧǧaɣ ara ad taɣeḍ. Ur kem-ttaǧǧaɣ ara ad txedmeḍ ayen i m-yehwan ass-agi. U azekka ad tendemmeḍ. Tixer-iyi ttxil-k. Tixer-iyi, eǧǧ-iyi ad ɛiceɣ ddunit-iw. Iwacu tugim ad teffɣem seg uqerruy-iw, iwacu? Ɛyiɣ seg-wen! Arǧu! Sani truḥeḍ? Arǧu! Sani? Uɣal. Sani truḥeḍ? Eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ, tixer-iyi! Anef-iyi ad ruḥeɣ! Ɛedda ad tkemmleḍ imensi. Ur tetteɣ ara, rwiɣ. Terwiḍ, ha? Akka ǧǧiɣ-kem ar yemma-m, ha? Teǧǧa-kem traɛeḍ, ha? D tagi i d tterbiya n tmeṭṭut. Ur raɛeɣ, ur ffiɣeɣ iberdan. Xas yella wanda sxeṣreɣ ciṭuḥ, maca am kečč txeṣreḍ aṭas. Dayen, ha? D baba-m theddreḍ. Eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ. Dayen, dayen. Eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ, eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ. Eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ. Dayen, dayen. Eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ. Suref-iyi. Iyya ad kem-awiɣ ɣer l'appart. Dayen. Suref-iyi, dayen. Ayɣer seg ameddakel-iw iruḥ-d ar ɣur-s, ur tenniḍ-as ulac deg uxxam, nekk uxxam i lliɣ. Nekk, ur s-nniɣ ara akk. Tebdiḍ tikerkas-ik? Aha, nṭeq! Tḍeggreḍ-iyi-d keččini. Ad tḍeggreḍ kečč deg uxxam-nneɣ? Qqimet! I tura kenwi tettakem ara lehna? Ɣef acu tettnaɣem? Netta i d-iregmen. Ma ɛendam i t-id-rgimeɣ ara akk. Keddif. Susmet! Susmet! Seg ayen yusa-d umeddakel-iw ar ɣur-i, yenna-yas ulac deg uxxam, nekk uxxam i lliɣ. I d-nniɣ ara akk d tikerkas. Nniɣ-awen-id susmet. Tcewwlem-aɣ. Ma tesɛiḍ nnif, ffeɣ deg uxxam-nneɣ. Ad ffɣeɣ, ih. Ffeɣ, acu teqqimeḍ dagi? Yuba, ur s-qqar ara akken. Ula d netta d axxam-nsen. I meḥsub heddreɣ i waḍu. Nniɣ-awen-id susmet, susmet. Ffɣet-iyi sya! Ur tteffɣeɣ ara sya, tagi d taxxamt-iw. D netta i yeffɣen. Ad ffɣeɣ yerna ur d-ttuɣaleɣ ara, ih. I ma truḥeḍ ur ẓriɣ ara anda ara terreḍ. Nabil, Nabil, rǧu! Twalaḍ wanda tessawḍeḍ? I tura akka tferḥeḍ? Allô, oui. Acu daɣen a Cahra? Aql-i akked Kahina nteddu à l'appartement. Tewwi-t Ḥuriya. Ih, tura ad n-aseɣ. Imeṭṭi, acuɣer? Aha, tura dayen ad d-aseɣ. Aha, mi ssawḍeɣ Kahina ad d-awḍeɣ. Ah. Nniɣ-am, wid akken i d-immugren ass-agi, ɣef nnan-as tagurba-nnes i d-terwel taṣebḥit n wass. Ur ttcqin ara medden. Lhiɣ-d i lhemm-iw. Iswa l'appartement i ten-teǧǧa? Attan ɣur-i, tidak inu, ixdem-iyi-d baba le double. Amek, tefra-tt d ṛṛay-im neɣ mazal? Tettwaḍernan n Bumerdas. Ad uɣaleɣ. Terra tmara. Ad tuɣal ad yi-d-tefhem, ẓriɣ. Ncallah. Ila kul imamek? Acu n leqraya i d-yeggran ula d kečč? Amek a Kamal? Nniɣ-as ad t-awiɣ, tugi. Ssneɣ mliḥ Ḥuriya. Ẓriɣ belli mačči d Dda Ziri i tḥemmel, d la villa-agi i teḍmeɛ. Rǧu kan ad teẓreḍ. Ussan-agi ad aɣ-teffeɣ s wabaḍ n tuffɣiwin. Lukan am annect-a, tettalaseḍ di la villa. Ula d kemm d ɛemmi-m. Ah, ula d keččini, anda i iruḥ leɛqel-ik? Steqsaɣ-d! Ulac d acu nettalas, ama d nekk, ama d nettat. Ur nettalas ara lwert ɣef ɛemmi-nteɣ. Kunemti ttxemmimemt kan ad twertemt. Argaz mazal ur yemmut ara. Amek i tufiḍ Dda Ziri? Yella win tufiḍ ar ɣur-s? Atan igerrez. Meqqar igerrez. Ur ngerrez ara d nekk. I kečč daɣen d acu k-yuɣen? Kahina-inu, suffeɣ-iyi di leɛqel-iw. Ala d keččini, tagruṭ n yiḍelli ur d as-tezmirem am kečč am yemma-s. Qqim ad teččeḍ imekli a Kamal. Tessemlileḍ-iyi. Bedd deg yiwen n wemkan. Terwiḍ tuzzya d wesḥillef. I lukan ttuzzuḍ isḥellif kan asḥellif-a, aql-i lhiɣ. Ugadeɣ ad bḍuɣ tcerrek ula yecṭan i yersi ɣef yiman-iw. Zik ttkellixeɣ ɣef yemma d yessetma, tura ttkellixeɣ ula ɣef yiman-iw. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ur fhimeɣ ara. Ad k-d-iniɣ tidet. Mazal wjideɣ ara ken-xedmeɣ tameɣra. Wagi ass i d-yennulfa, mačči akka i d-tenniḍ iḍelli. A Ḥakim, awal tenniḍ-t-id. Ad d-awiɣ inigan, wa nxemmel lfatiḥa. Deg ad sɛiɣ lḥeqq. Uɣaleḍ-d am i d awal-iw, mačči akka i d-tenniḍ. Ameɛna, xdem akka ad tertiḥeḍ. Dagi ara xedmeɣ. Xas ulamma tɣaḍ-iyi yemma, ad s-fehmeɣ tamsalt amek i tella, ẓriɣ d akken iyi-tefhem. Meɛna ɣur-k ad s-tiniḍ Kamal yeshel. Wa tɣal tefriḍ-tt yid-s. Yefka-yak ciṭ n talwit. Akken ara k-yeṭṭef tuṭṭfa ur nesɛi ferru. Nekkini mi d-ḥelleɣ Kahina, ur celɛeɣ ara deg-sen. Am tmiɛruft am urgaz-is. D timiɛruft-a. Ur tettu ara belli d yemma-s. Ah, ya yukan ak tselya. Acu ɛni tebɣiḍ ad iyi-d-tiniḍ? Ay, anda yezmer ad iruḥ? Anda ẓriɣ a yelli? Yak aql-i akk yid-m deg uxxam. Wissen d acu yeḍran yis meskin. Snat n tikkal i yexdem akka. Mačči d tikkelt tamezwarut akken ad s-teɣbel fell-as. Acu snat n tikwal? Tikkelt imi yeffeɣ tameddit seg uɣerbaz, iruḥ. Tikkelt-a, segmi yeffeɣ ṣṣbeḥ, ula ar uɣerbaz ur iruḥ ara. I tura mi teqqar lehdur-agi ad ffɣeɣ ad t-id-nadiɣ. Inuda-t-id gma-m, ur yesteqsa ara acu akked yeqqar. U diɣ, mazal lḥal. Ḥaca ma d lehdur-nni i s-yenna Yuba i yeɣzan deg-s. Walaɣ-t ṣṣbeḥ-a, yulwa, u yennuɣben. Nniɣ-am, ur ttarra ara gma-m d ssem n wuglan. Am yeqqim akka ar temɣer. Iḥqer-it. U yernu-yas lehdur qerriḥen. Acu berẓaẓ i kem-id-yeqqsen? Imi akka tessemsadeḍ taɣect-im ɣef gma-m. Ini-as yiwen wawal, annect-ilat. Iqerḥ-iyi, u yesru-yi. Anef ɛad netta. Ala netta taqmuct-is d taqabact. Wa ara t-yamnen. Yerna win yenna, win yenna. U diɣ tesliḍ, ɛeggḍeɣ fell-asen di sin. Tɛeggḍeḍ fell-asen? D acu Nabil Usaɛd, acu yexdem iwakken ad tɛeggḍeḍ fell-as? Yennuɣben. Ay ffeɣ-iyi sya! Ayen yellan deg-i iga lɛum. Mačči siwa aɣbel umeččuḥ i yi-d-yeqqimen. Wa Kamal, nekk ɛyiɣ da. Yehwa-yak kan teggadeḍ. Nutni aql ttun-k, tura acḥal aya. Ad k-tettu lmut ur k-tettun nihni. Ini-yi, acu akka txedmeḍ di Wehran? Gguman ad ffɣen wuguren. Lwiza, Ccehra, Tinhinan, ɣren-as! Nassim ur yettɛeṭṭil ara ad mlileɣ yid-s. Ur s-hedreɣ ɣef yidrimen-agi. Ad iruḥ ar da? Ala xaṭi, ala xaṭi. Ad nemlil anda nniḍen. Ma yella d Tinhinan, efk-iyi ciṭ n lweqt. Ad lhuɣ yid-s. Akkagi tekkseḍ-iyi-d aɣbel. Ini-yi, i lecɣal anda wwḍent? Lecɣal teddun akken i ten-nebɣa. D Illu teddun ara amek bɣiɣ nekk. Win akken i k-yennan iceffaren ikcem lḥebs, yeskaddeb-ak. Amek? Ur fhimeɣ ara. Mazal-it akked yelli. U seft-agi ar zdat ad zewjen. Ok, iɛedda tilisa. Teẓriḍ. Yennesya-inu. Ala! Waki d aɣbel-iw nekkini. Azul fell-awen. Azul. Tanda iluḥeq-d Fiṣel. Wa ttemyussanen. Acu akka txedmeḍ dinna ay aqcic? Acu txedmeḍ? Ay amakar afuḥan! Tameɣbunt am nekkini i terniḍ! Lukan i k-iṭṭifen ifassen-iw, yeẓra Rebbi d acu ara xedmeɣ deg-k. Ansi i d-ikka lhemm-inna? Ha? Yuba, ruḥ ɣer baba-s n Yasin, d apulis, yezmer ad isiwel, syin sya ahat ad t-id-yaf anda-t. Ffeɣ yakan, ur stufaɣ ara. Ruḥ i kemmi, yaxi tessneḍ-t. Ad teffeɣ weltma-k deg yiḍ? S-as-nniɣ, kečč ad teqqimeḍ deg uxxam. Nniɣ-d kan akka, ur teffɣeḍ kemm, ur tteffɣeɣ nekk. Ad teffɣeḍ, imi d kečč i t-iqecɛen s lehdur-nni akk i s-tenniḍ. D acu, truḥeḍ-d ad tennaɣeḍ yid-i? Ay erẓ akin ay kra ar ɣur-m. Tɣileḍ imi d-tenniḍ akka ugadeɣ? Neɣ ad susmeɣ? Kečč d aḥeqqar u d amesbaṭli. Amek, amek? D aḥeqqar. Ffeɣ sya! Ffeɣ sya si texxamt-iw! D acu-t leɛyaḍ-agi? D acu yeḍran diɣ? Arrac berra ḥeqren-t. Ad d-isebgan lewɛara-s ar ɣur-i. I tuɣ tettakem ara lehna? Yura fell-aɣ ccwal. Nettat i d-ittaḍen, nekk aql-i daxel texxamt-iw. Ur yelli wacu s-nniɣ. Nniɣ-as ad iruḥ ɣer baba-s n Yasin d apulis. Ad isiwel sya sya ahat ad d-yaf anda yella Nabil. Netta idemmer-iyi, yenna-yi ffeɣ-iyi sya. I kemm tura amek? Yal tikkelt ma yeččeḥ Nabil ad yerwel, ad ɣ-tsekkreḍ abaqiq deg uxxam. Wa tessufɣeḍ i leɛqel-nneɣ. Nettat i d-ittaḍen. Telzem-iyi tkeffart. Ar teǧǧem d amennuɣ-agi-nwen, neɣ ad ǧǧeɣ beɛɛu irɛu deg-wen. Ẓriɣ ulac win t-iḥemmlen. Lukan yili baba-s d yemma-s, atan ɣer ɣur-sen. Mačči ɣer ɣur-neɣ! Ṣaḥa ya Rebbi. Amek ara wen-xedmeɣ? Tcewwlem-iyi! Tcewwlem-iyi! Ay, ṣafi, ar tyuzaḍ-iw. Ɛni d ucen i tt-id-yeɛnan? Acu txeddmeḍ dagi ay amakar? Teḥḍiḍ akk tiyuzaḍ-iw. Mačči d amakar. D gma-s ihi. Ɛni ur tesɛiḍ ara axxam, ur tesɛiḍ ara imawlan? Ur ẓriɣ ara. Ffeɣ-d kan akka syenni. Yakan ffeɣ-d. Ur tesɛiḍ ara imawlan? Ccfaɛ-ik a mmi. Ay sixi, teḥma tqerruyt-ik. Yya a mmi ad k-awiɣ s axxam, iyya. Ccfaɛ-ik a tarwiḥt. D acu yuɣen ɛni afus-ik a mmi? Ɣliɣ. Ccfaɛ-ik a mmi, ccfaɛ-ik. D acu tenniḍ? Awa, Sirta, ulac akk d acu ara m-iniɣ. Ruḥ kan présenter-d weḥd-m d aya. Wellah ar ssetḥaɣ ad beddeɣ zdat-m ad s-nini l'exposé. Presque le travail akk d kemm i t-ixedmen. Tuḍneḍ kra n wussan kan, ad d-teqqareḍ d nekk ay présentin weḥd-i. Yerna qrib ad teḥluḍ. Mi tuɣalem, ad tkemmlem akken. Cṭeḥ kan tallit-agi mi tuḍneḍ. Nehar vraiment a Ɣilas, ḥareɣ melmi ara n-uɣaleɣ. Ziɣ yeṭṭef-iyi yiwen lxiq deg uxxam. Teẓriḍ iḍelli mi neffɣeɣ, ad texdem yiwet ssinima yemma. Tesɛa lḥeqq yemma-k. Mazal-ik thelkeḍ. L'opération-agi teḥwaǧ ciṭṭaḥ n usteɛfu. Ǧǧiɣ-aneɣ ɣer ǧǧiɣ. Tagi s-nniɣ a mmi. Netta yesɣer aqerruy-is iruḥ yeffeɣ. Mazal ur yeḥli ara. D acu a yemma, ffɣeɣ ɣer d ukessar-agi kan? A Sirta, sliɣ a mmi tettusuḍ a yelli. Ciṭ kan d tawla i tɛeddi. Yerna iḍher-iyi udem-im werra. Nniɣ-am, ur stehzay ara. Tawla tewɛer. Ilaq ad truḥeḍ ad teẓreḍ amejjay. Tesɛa lḥeqq yemma a Sirta. Ilaq ad teǧǧeḍ tusut-agi-inem tuɣal d lḥaǧa nniḍen. Ad truḥeḍ s amejjay. D ṣṣeḥ. Akka ihi. Ad ken-ǧǧeɣ ad tkemmlem leqraya-nwen, atan zdat-wen ihi. Sɛeddi-as-d lgaṭu-nni, ɣilas atan iban yelluẓ. Ur tuggad ara Rebbi ad tawi ddnub deg-k. Ddnub ugujil. Am ula d nekkini iḍelli, kkseɣ-ak, qrib i kkseɣ aɣrum gar ifassen-ik. Qrib i k-ssenseɣ ula di berra. Ur ttuɣaleɣ ara uxxam n ɛemmi. Ur ttuɣal ara a mmi. Ula d nekkini bɣiɣ ad teqqimeḍ yid-i. Ayen ara teččeḍ yella, ur k-yettxaṣṣa webziz a lǧiran. Iqerreḥ-iyi uqerruy. Ccufuɛ-ak a mmi. Ccufuɛ-ak a mmi, ad ak-d-awiɣ ciṭuḥ n tizana, yak? Ccufuɛ. Ziɣ daymi qqaren siwa idurar ur nettemyagar ara. Ah, ay ameddakel. Ay ferḥeɣ imi k-walaɣ. Imi sliɣ ayen yeḍran d werbaɛ-nni-inek, nniɣ-as dayen, ur nettuɣal ara akk ad nemyagar. Ayen yeḍran yid-i meqqer. Lameɛna, ayen ur fhimeɣ ara. Amek akka yiwen am kečč, tessneḍ Wehran am lǧib-ik, Tinhinan ur tt-id-tufiḍ ara? Acu ara k-iniɣ? Nudaɣ tazniqt tazniqt. Umara les pharmacies ulac. Izmer lḥal mačči di Wehran i tella. Ihi taki d lqaɛa i tt-yesbelɛen. Ini-yi-d, dagi ara teqqimeḍ neɣ ad tuɣaleḍ ɣer Wehran? Ma tella l'affaire yelhan, ad qqimeɣ da. D ɣef wannect-nni i k-d-ssiwleɣ. Ihi igerrez. Aql-i seg wid yeddan. Ṣaḥ.